Quelle sensation étrange, érotique et sensuelle, de voler comme un ange sous la voûte éternelle. Toute nue sous un voile qui ondule et voltige, dans le ciel qui s'étoile, quel délicieux vertige. Je plane dans les airs et survole ravi la merveilleuse sphère aux couleurs de la vie. Je vole quelquefois trop vite, et c'est dommage, tout est flou, dans mes yeux se brouillent les images. Pudique, je préfère m'envoler très haut. Je me pose parfois sur un petit nuage. J'aime sentir le vent qui caresse ma peau. Je suis comme un oiseau évadé de sa cage. Je reprends mon envol, mais le ciel s'assombrit. Je pique vers le sol et je pousse un grand cri. Et là, je me réveille sous les draps de mon lit. Un rayon de soleil vient d'effacer ma nuit. Un tiers de notre vie se passe sous les draps. Outre les jeux d'amour et leurs joyeux ébats, nous dormons, nous rêvons, et notre esprit se meut dans un monde insolite, étrange et mystérieux. Nos fantasmagories, nos songes les plus noirs, c'est notre subconscient qui fouille nos mémoires. Un film se déroule sur l'écran de nos nuits. Le cerveau se défoule, en rêve, tout est permis. Tout se mêle et s'en mêle, le présent, le passé, le temps n'existe pas, et dans une seconde, une vie tout entière en bribes de pensées paraît éternité dans l'abstrait de ce monde. Nos rêves les plus fous, les plus extravagants, prouvent que notre esprit est en bonne santé. Tout ce que dans l'éveil, la conscience nous défend, vit dans notre sommeil avec intensité. C'est bon de faire parfois la grasse matinée, d'oublier les contraintes de la vie active. Pas de réveil qui sonne, de rêves inachevés. De combien de plaisirs parfois la vie nous prive. Mais ce petit bonheur, on peut se le donner. Et avant de reprendre nos activités, refaire un petit somme, c'est tellement agréable. Les gens qui dorment bien sont souvent plus aimables. Si au bout de la nuit, le jour ne revient pas, le rêve se poursuit jusque dans l'au-delà. C'est peut-être sans doute la façon la plus belle de partir sur la route du repos éternel. Mais la vie se conçoit souvent au creux d'un lit, et les amants repus du plaisir de la chair s'endorment simplement, épuisés mais ravis. Sous les draps chiffonnés s'exaucent les prières. Certains ne sont heureux que dans un lit douillet, un bon livre et un peu de silence et de paix. D'autres rêvent déjà encore tout éveillés. Toute une vie se joue parfois sur l'oreiller. Quelle sensation étrange, érotique et sensuelle, de voler comme un ange sous la voûte éternelle, toute nue sous un voile qui ondule et voltige, dans le ciel qui s'étoile, quel délicieux vertige. Toute nue sous un voile qui ondule et voltige,
dans le ciel qui s'étoile. Quel délicieux vertige! Toute nue sous un voile qui ondule et voltige, dans le ciel qui s'étoile. Quel délicieux vertige!